Okey, baik. Macam saya cakap sebelum ni, okay, now we are talking about the relative atomic mass. Okay, kita akan tengah cakap pasal satu atom je. Okay, contohnya macam sekarang saya akan cakap pasal lithium sahaja. Alright, lithium sahaja. Seperti mana yang kita tahu, lithium ni kan, kalau kita ambil periodic table, okay, now awak nampak periodic table ni, okay, lithium terletak dekat dalam grup berapa? Tu, grup 3. Okay, grup 3, berapa banyak dia punya atomic mass? Zoom sikit. Okay, so lithium ada 7 Okay, 7 dia punya relative atomic mass. Alright, and dia punya proton number is 3. Okay, so kalau dalam lithium, contohnya sekarang, okay, lithium ni proton number dia ada 3. So 1, 2, and the valence electron adalah 3. Baik, daripada lithium ni kita tahu dia punya mass adalah 7. Okay, once kita tahu mass dia adalah 7, so automatic, ini cara yang paling mudah lah Okay, automatic the relative atomic mass is 7. Baik, macam mana kita dapat 7 ni? Kita akan pakai this formula. Okay, mass of one atom of the element. Berapa banyak mass of one atom of the element untuk helium tadi? Adalah 7. Okay, now we divide it with, compare it with the 1/12 times mass of one carbon atom. Okay, 1/12. Carbon atom berapa mass dia? 12. Okay, so it is equal to 7 over dengan 12 bahagi 12 kali dengan 1/12, which is equal to 1. Okay, so 7 bagi 1 and 7 lah. Okay, baik. Alright, so Okay, 7 bagi 1, 7 kan. Okay, so the relative atomic mass for lithium adalah 1. Okay, now we have to do the exercise. Barulah awak nampak benda ni. Okay, contoh. Okay, write the relative atomic mass RAM. So, apa-apa pun kita kena refer the relative atomic mass. Okay, we have to refer it, okay, di dalam mana? Kena tengok, buka balik buku tu, nanti tengok balik dekat periodic table ni. Okay, baik, contohnya lithium. Ni senang lah sekarang ni jalan yang mudah Okay, so contohnya adalah lithium. Lithium dia punya relative atomic mass adalah 7. Okay, next kita ada potassium. How much potassium dia punya relative atomic mass? Tengok aje, 39. Magnesium, Mg 24. And you have to do the rest. Okay, contoh lagi, sikit lagi saya bagi. Zinc. Okay, zinc 65. Neon 20. Okay, now you can do lah. Okay, kejap lagi nanti saya akan bagi latihan ni. Alright, so kita tengok pula exercise number 2. Exercise number 2 ni dia tanya, okay, kita tengok soalan nombor 1 How many times is copper atom heavier? Okay, how many times is copper atom heavier than the sulfur atom? Macam mana kita nak tahu benda ni? Okay, so sekarang dia dah bagi dekat awak, copper dia punya relative atomic mass of copper adalah 64, manakala sulfur adalah 32. So, when dia cakap heavier, maksudnya dia suruh kita compare. Baik, bila mana dia suruh compare, so awak akan ambil which one is heavier dalam kes ni? Mestilah copper. Okay, kita akan ambil copper dulu, divide dengan sulfur. Okay, so copper sekarang kita ada 64 dia punya atomic mass. Okay, divide with 32. 64 divide by 32. How many? Which is 2 times. And 64 bagi 32. Mestilah 2. Okay, next. Kita tengok. How many carbons atom have the same mass as the silver atom? Okey, maksudnya berapa banyak karbon yang kita perlukan untuk kita samakan dengan mass of the silver. Apa-apa pun ambil yang besar, bahagikan dengan yang kecil. Okey, 108 divide by 12, which is 9, which is 9 times. Maksudnya kat sini adalah we need 9 carbon, okay, to have the same amount as one
silver. Kan? Okay, so kita perlukan 9 carbon untuk samakan dia dengan 1 silver. Okay, baik. So, I hope you understand that. Alright, next one, kita akan masuk pula kepada, okay, so sekarang nanti saya akan bagi awak latihan ni. Okay, so you have to do it. Okay, contohnya, how many magnesium atom have the same mass of the 2 silver atom? Macam mana nak buat tu? Kita buat sikit. Alright, so kita tahu sekarang ni dia tanya berapa banyak magnesium atom, okay, have the same mass as 2 silver atom. So atom untuk silver berapa? Sebab dia tanya kat sini, how many magnesium atom diperlukan if kita ada 2 silver atom. Itu maksud kepada soalan ni. Okay, so kalau silver kita ada 108, betul tak atomic mass? Okay, RAM for silver, okay, Ag is equal to 108. Okay, so sekarang kita nak 2 atom of the silver. Okay, so 2 times 108, which is equal to berapa? 2 kali 108, 88, 16, 216. 216 ni berapa banyak magnesium kita perlukan untuk samakan dia dengan 216? Magnesium sekarang dia punya RAM untuk magnesium berapa? Mg RAM. Berapa magnesium? Magnesium is, tengok balik dekat dalam periodic table. Buka balik periodic table awak. Kan? Buka balik periodic table, cari magnesium. Berapa magnesium? Mungkin dalam ni tak ada kot. Okay, so okay, dah nampak dah. So tu magnesium 24. Okay, 260 divide by 24. Okay, tekan calculator, buka 216 bahagi 24, which is 9 times. Okay, maksudnya kita perlukan 9 magnesium untuk kita samakan dengan 2 silver atom. Okay, baik. Alright, so sekarang kita akan move on, okay, to the what we call as relative molecular mass. Baik, apa yang dimaksudkan dengan relative molecular mass ni? Macam tadi kita kira satu atom, sekarang ni kita nak kira satu molekul. Okay, contohnya contoh yang saya boleh bagi kat awak, kita ada H2O. Macam mana kita tahu sebelum ni H2O macam mana nak buat?